Chad David Mura Singh Tripura Mountain Bo Lam Lama Rekhaleka Gai je ADC Nirbachano Borongno je BJP rokno sik khalaikhainai vote Kangsapono Tardi hinai Borongno sik khalaikhainai hinai sirileka Chad David Mura Singh tei BJP by CPM no vote tarodi je Agotala Jonasabha Borongno jiru khaimana hai ADC nirbachano bo jiru khainai sik ekta phano riya hinai vote tarodi hinai sirileka Chad David Mura Singh gai taku khoroksa je CPM ni borok join khaipeka Debar Mathaba Sheikh Naisini Citizenship Amendment 2014-2024 khainai BJP no Kangsapono vote rally Agartala oporano Jonasabha seat khali khaima hai ADC nirbachano seat khali khlai nai Agartala Jonasabha BJP no borok shunyo seat khali khaima hai ADC buskang nirbachano seat khali khlai nai CPM BJP Kangsapono vote tar de buskang tipramata te bobagran thansani phanora namai bobagran loge phaibai de long le tipramata long le bobagra ayok lokthong ayok lokthong bobagra buskang bobagra te thansani phanasung kaplai klai nai katale rajapura bobagra te thansani phanasung kaplai klai nai long le tipramata long le bobagra ayok lokthong Pantesore Darka Murasing Parawo Sini Dirgoden CPM Khai Tongnai Sini Takuk Mukta Manik Murasing Botabok Tinin Sime CPIM Yakaroi Sini Thansa Te Bobagrani Je Coba O Coba Bo Jengbai Gedal Phaika Boskang 2026 ni Bijoy Utsav Khainani Sikangno Tini orno advance Bijoy Utsav Khaina Bagini Bo Tini Jengbai Samil Phaika Aboni Bagai Sini Da Kotor Mukta Manik Murasing Te Boni Netritwe Jara Phainai Rokno Tini CPM Yakaroi Tini Jara Motha Phainai Rokno Tini Khabai Khukbai Jeng Lamsogo Phaidi Bono Lamsogini Jeng Jottono Khorang Palbaksake Jeng Khorang Kisalani Palke Sini CPM Yakaroi Phainai Sini Da Mukta Manik Murasing Jeng Tipramata Lamsogo Sini CPM Yakaroi Phainai Sini Da Mukta Manik Murasing Jeng Sini Loge Lamsogo Sini CPM Yakaroi Phainai Da Mukta Manik Murasing Motha Jeng Lamsogo Bobagrake